HSDF asong atum pen Diphu 5 Miles kepathu aklam along mei kebipon lapen rat pen MLA kilik ahut koson pensi kachepahai ponji ma aphan chingki chethan padopon. Lasonsi MLA kilik nangtebok bom ajok Karbi Anglong along kedo prekjam rachari asong atum ta laso MLA kilik along kachepahaidun thekji aphan asai cheklem bomlo. Lasonsi Karbi Anglong along akimi Regional Political Party mate rachari HSDF mahang pathekdet pen ahavar tin along mei ingni ponbomlo. Lasonsi Arkoi niphai 18 arni Diphu pen Manja dak miles 16 along HSDF atum mei ingni pon. Labangso amei along HSDF tiripi ameiphu Rajen Timung, kongchunbang Darsing Terang, HSDF along klembangphu klembangphi lapen HSDF rachari aphan ning kachethe arat atum chetongdun. HSDF mahang pathekdet pen MAC constituency tin along ta committee dengpondet pen rat ameipi peman ponji pu kachingvai ateng pensi labangso amei pini ingni ponlo. Lapen kevangji MLA kilik ahut Karbi Anglong along MLA constituency tin along ta HSDF atum arjapdunji pusi HSDF tiripi ameiphu Rajen Timung pen pachini pon. Lapen labangso amei along nangkedunji atum aphan APHLC Youth Wings kongchunbang Sersing Bey katengkhengdun puta ningje pon. HSDF ke mahang kethek ta chiklo jon plivet lang bonta APHLC mate All Party Hills Leaders Conference asong atum kopi apotsi HSDF atum aphan kaphere aretlo. Lapen kachetheng kachechok pen rat atum nangkroikre. Pini laso amei along ta rat atum aphan thangta pimove bonta rat atum HSDF aphan ning kachethe kedo ajoksi labangso amei along rat atum nangchetodunlo puta HSDF tiripi ameiphu Rajen Timung pen pachini ponthu. Abangke nelitum aphan birta nangpilo je akehai Sersing Bey, APHLC along Youth Wing a secretary, alangli gari anami ka-et pusi kipu pusi nelitum aphan birta nangpalilo. Lapen alangli kopi a-intention lone nelitum lake chiklo jon plivet a-party lang ta la-an nangphere lone kopi lone chinidetlo he. Setame neli pudunlo phone pen name chebohongri, bang le nangchebohong, chebohongdunri pu neli pudunlo. Lapen ako lason kachechok kachetheng aret puke lake aphrang 1986 alangli amahang thekthelang tahai mene. Halaso nelitum lake keklem longtanglo ASDC ahut he. Lasi hala ko hem rit me kechekai lapen kadokave kachechok kachetheng puke lake nelitum halaso keklem longtanglo. Pe halason a-culture ke lake meme, lake heno kertang pusi nelitum ke lake non abangke ingsamjin pen. Amat haladak nimarlitum non dak ta do. Je alanglitum kachebohong esek nimarlitum abangke chek arum pen habit nangdut chok. Ha bus nangli ansi chek arum pen habit pen nangketet thusi meeting nangkedun henti pusi neliphan phone pen nangpachinithu. Lasi kether kehap pen ke monit aphan ke aning nam un-e. Tangka poisa pen nam un-e. Tangka ke nangpipo nangchopide di. Ali thang theklongle di. Bonta monit aphan kanghon pen, monit aphan kanghon pen, kadia pen, lapen kangjinso pen, kethan kemum pen jongsi thanlo pute laso monit ingtang ui abang tame vangve hila. Lapen halason helo kithir ji. News report, Karbi Anglong Live.